Hello, dun sana sadonyo, bertemu balik jo udah boleh. Di video kini ko udah nyo batarito sakete tentang pengalaman udah tinggal di Bukit Tinggi ko. Banyak pengalaman baru udah di siko. Aco pulo udah takajui mencari hal-hal yang berbeda jo di Perancis. Apa setu? Nah hikonya. Pertama di Perancis makan roti walaupun ceknya berarti Allah makan. Makan sosis, Allah makan. Makan kue, Allah makan. Kalau di siko, kalau alun makan nasi, tandonyo alun makan. Lah makan lontong sapi riang, soto samangkua, lewat lo miso makan lo samangkua. Siap tu ditanyo, Allah makan? Nde, alun makan lai. Dari pagi alun ado makan apa-apa lai. Kalau alun makan nasi, bagi orang di siko, alun makan lai. Kadang ado yang bertanya kau udah Allah makan, udah jawab iyo, Allah makan. Makan apa? Makan mie kecek udah. Tunda makan tu doh. Oh Allah. Kedua, di siko kecek orang kalau tak makan nasi bisa mati. Hari tu, uni carito kauda banyak yang ngecek ke uni. Makanlah nasi, beko sakit dan tu mati kalau tak makan nasi. Di Perancis jarang yang makan nasi. Kok iduit orang sadonyo? Caliak lah, udah sehat sampai kini. Ketiga, kalau ada yang ulang tahun, di siko dibayar jo taluah, disiram jo ayah busua. Lah siap tu minta traktir lo lai. Selamat ulang tahun yo. Traktir lah. Traktir. Allah tak magia kado minta traktir pulo. Indak lo seorang, dua orang do, sadonyo minta traktir. Kasudahannya, kalau ada yang kau ulang tahun, badabok-dabok jantuannya, nyo bayar mando, matian HP, mailangnya, tak kui. Kalau di Perancis, yang ulang tahun diagia kado, ditraktirnya makan, dibuat pestanya, tidak ada yang minta traktir. Jadi di Perancis, kalau ulang tahun, bakece-kecean ke orang, "Hoi, ambo ulang tahun kini kau ah, agia kado lah." Ka ampe di siko kalau sakit parui, sakit kepala, panjang-panjang, muntah-muntah, berarti tu angin yang salah. Sakit parui masuk angin tu, sakit kepala masuk angin tu, panjang masuk angin tu. Angin tu salah setarui. Apa yang salah sama angin? Onde ibolo udah ada angin ko. Di Perancis ko indah ada istilah masuk angin ko. Udah cari lo bahasa Inggrisnya. Dah ada batamu penyakit enteruin ko do. 6 kali mo di siko kalau hari panen orang berpayuang-payuang. Apalagi cewek-cewek tu ah. Kalau pai baranang mandok-mandok di tempat yang kedua. Dek atu, dek takui kulitnya hitam. Di Perancis kalau panen orang berjamua-jamua. Pai baranang bercari tempat yang panen biar kulit kaliang. Makin kaliang makin rancak. Picayolah kau dah. Nah, itu nyo 5 perbedaan orang siko dan orang Perancis. Tapi walaupun mode tu udah tetap cinta di siko. Jadi tiap orang bertanya Allah makan, udah jawab alun. Akhirnya udah makan taruih, makan terai.